Lxir-nneɣ ass-agi, tamaziɣt tesɛa dduktura. Lxir-nneɣ nwala iselmaden n tmaziɣt ttifriren-d, yerna deg twacult-nneɣ. Ǧalal Drisi, d mmi-s ɛemmi-s n wergaz-iw, twacult-agi-nneɣ n At Budha, yewwi-d dduktura n tmaziɣt. Yemma-s tettwassen d tamedyazt, d taḥeddat n wawal. Ass-agi kecmeɣ-d i wakken ad srebḥeɣ dduktura. Azul fell-am a Nna Ṭawes. Azul fell-am a tamaziɣt. Rniɣ deg wawal-im, ɛziz fell-i tmaziɣt i zik. Tabaɛeɣ tamaziɣt, tabaɛeɣ-t deg uceṭṭiḍ, tabaɛeɣ-t di llebsa, tabaɛeɣ-t di dduzan, tabaɛeɣ deg icewwiqen, tabaɛeɣ-t merra, merra. Ass-agi meqqer fell-i wazal-is mliḥ. Lḥemdullah, tamaziɣt tuli. Tferḥeḍ a Nna Ṭawes? Ferḥeɣ mliḥ, mliḥ. Lḥemdullah, tamaziɣt tuli. Mmi-agi meẓẓi, yewwi-d ddeɛwa lxir aṭas. Yewwi-d ddeɛwa lxir seg-i, yeqqar-nneɣ a yemma, ayen d-nniɣ ad d-nniɣ yelha, a yemma yelha, a yemma, dɛuɣ-as lxir, lḥemdullah, Sidi Ṛebbi yessaweḍ-iyi Ṛebbi akken bɣiɣ. Ihi ass-agi kra d-ikecmen akka yakk, lḥemdullah, ferḥen-iyi. Ad sen-ibarek Ṛebbi merra, aṭas i d-yusan lɣaci, deg wasmi d-iwiɣ dduktura-agi, nekk d lɣaci yeffeɣ tkecmeḍ. Ass-agi atan xedmeɣ am tmeɣrist xedmeɣ. Cukkeɣ a Nna Ṭawes, semmeḥ-iyi, cukkeɣ tferḥeḍ imi n tmaziɣt daɣen d dduktura. Tamaziɣt zad. Asmi a Nadia, i m-bdiɣ akk acewwiq-im. Nniɣ-am ad hedreɣ taqbaylit-iw, yessaken-id ddiɣan-iw, nekk ad cnuɣ s nnefxa alamma medlent wallen-iw. Ttxil-k ay amyaru, ili d arfiq-iw, kečč aru nekk ad ttruɣ, taqbaylit ur tmeḥḥu. Acḥal i iɛeddan fell-as, d lmuḥal akk ad tt-nettu. Leǧnas yewweḍ yisem-is, s ubernus ur s-nettzuxxu. Mi t-yessimeẓẓi yefreḥ, lqedd-is ur ikennu. Ma d amɣar di tejmaɛit, di tebratin yettaru, yettweṣṣi deg warraw-is, tamaziɣt ur tmeḥḥu. Am yeɛfu Rebbi. Fu lwaldin ma yelli taɛfu. Ih, Ǧalal-agi yelli i txedmeḍ? Ǧalal, ass-agi ur d-zbiɣ ara, ma bṣeḥ ur ssenziɣ, nna juzeɣ neɣ. Nna Ṭawes, ccɣel n Si Muḥend U Mḥend, dqiqa, ad asefru, ruḥ ziɣ. Nniɣ-as, acu tura? Ruḥ, ruḥ s leɛqel-im. Nniɣ-as taktabt ɛzizen aṭas, yura-tt umraw d umraw ɣlayen. Nettnadi ɣef tmaziɣt, ass-agi tuli ɣlayet. Tnuda-d akk timura, acḥal i ferḥeɣ yis-sen. Mmi ɛzizen n tasa, yiwi dduktura, ass-agi ɣlay yisem-is. A Rebbi ḥyu-ten merra, ad tebɛen merra lijjan-agi leqraya. Ad ferḥen, tcedham ass-a. Am yeɛfu Rebbi, nniɣ-awen-d ccɣel n Si Muḥend U Mḥend. Tanemmirt a Nna Ṭawes, teɣzi n tudert-im, ncallah ad tḥeḍreḍ akk i lfuruḥ-nsen. Meɛna, maɛlic, d ṣṣeḥ tḥus cwiya, meɛna. Semmeḥt-iyi a kra i d-yeslan, semmeḥt-iyi a kra i d-yeslan, beḥbeḥ ḥusseɣ. Ccfa s lɛejlan, Ǧalal, nessaram-as akka ad yenǧeḥ mliḥ di taɣult-agi. Zik nedder nsell, tura aql-aɣ nettwali dduktura n tmaziɣt, nettwali ttifriren d yilmeẓyen-nneɣ, skud mazal tamaziɣt di lakul, mazal ad tennerni a Nna Ṭawes, mazal ad nesɛu asirem? Ad nesɛu asirem mliḥ, mliḥ. Ncallah. Yerna sliɣ-as ussan-agi, tenna-yas tuli mliḥ tmaziɣt, ma teẓriḍ neɣ ala. Ncallah. Tuli mliḥ, mliḥ, ncallah, ttageɣ ddeɛwa lxir i tmaziɣt, lḥemdullah. Lḥemdullah. Ṣaḥḥit, tanemmirt a Nna Ṭawes, teɣzi leɛmer-im. D lwaǧeb asirem ad yili deg wulawen ad yefti, xas akka lweɛda iteqqes. Mazal asirem d akken tamaziɣt ad tekcem irkul iɣerbazen, u ad tsawalen irkul warraw-is. Neǧǧa-yawen sser akked liser. A timlilit, a timlilit, ncallah.